17 tarik April TTAADC chongbarini vote lekhamungni salo Tipra Motha rok 24 ta seat o kwplai wngkha achukthaio. Abono twino kwrwng kwrwng thaio tabuk Tipra Mothani batai kwplai wngjak candidate rokno twiwi bijai misil khlaijagwi tongo. Abohai kheno 16 Mandai polling booth ni bising khopjak Pochim Devendra Nagar amchaio bijai misil khlaijakha Tipra Motharokni kha phurjak candidate no twiwi khatung khajani bisingtwi pali silaimani bisingtwi tongthokni sal bijai misil palaijakha tini. Belai belai hambai. Tang himale chwng din tongthokmani karon tamo. Joto sara Tripura ni borok saimano, tam sara Tripura sara Indian saimano tini. Tang himale chini bubagra, eko chini bubagrani naikol matwi, chini sara Jiten, bini paimano bolok chwng bijai misil. Tini chini, bijai ni tini din palaio, aswk bisi kok sataya kok. Aswk hambai. Kha belai khe tamni sanai tongthokmani karon khe nono khuluk tei sai maliya, ang aswk tongthokha. Tangwi himale chini borok. Hindu bachai chini TTAADC no. Chwng aswk 28 ta ni bithoro 24 ta paikha. Omo hai tai sara jibono world record tai khaimaya ko chwng. Nwng lukurok tam koina buchung je nwng tini tongthokmani bisingtwi. Ha? Ang lukurokno abono koina muchungo, chwng 28 ta ni bising 24 ta paikha, tai chaita seat chwng pairwi maliya tang be, obo jeswk phano paiya wngkhana, jara Chennai rok bo bongno bo jeswk phano kha koyo, borok bo chwng aikeno, ang daga tongthok, kha bwkha ta baithok, hambai, hambai. Bai, tini khai chini mo ani local, ani para o, ani para ni borok bai, ani bisi ni borok tai chini gana ni bisi, hingke chini local bai no, omo ani local no, tini o je duita bisi ni borok tini joto, chini je bubagra ni warriors rok ni lai se tini oro kaisa chini victory sal, abono tini se tini o jaga o, tamo bono, lama o kisa himba twi himlaikha, aboni pore o chwng tabuk o jaga hobby khe salaimung ni khainai. Omo hai kheno chwng tini no victory rally chini duita bisi ni hinai, chwng o chini Mandai chini bisi chini khlai o aro chwng khlai. Nai lukurok thansani phan phunukha, thansani phan bai tini chini bubagrani mwkhang chengkha, bubagrani je kok abo kaisa phano ha o khlailiya. Tini abo hai khe chwng tini je thansa khlainai chini bubagrano chwng hamjakmani je chwng phunukmani hai kheno chwng agami dino chini teibo chini kotor kotor achievement tongkha. Chini bwskangni salo VC election wngnai, jaro bo chwng thansa kwplai wngnai, aboni bagwi kunu sondeho kwrwi. Aboni bagwi bo chwng tabukni simi thansa ma tonglainai. Abono karwi chini 2028 je mission, abo bo chwng success ma wnglainai. Aboni bagwi chini ekmatro kaisa no lama abo wngkha chini bubagrani bisingtwi chwng thansa tonglainani. Chini aboni bagwi lukurokno koinai chwng tongthokmani no, chwng tongthoklainai, phiya ba o tongthokmani slai teibo tongthokma. Jephuru chini thani chwng mannai, 2028 o jephuru chwng je bubagrani kok hai kheno chwng chini bubagrano jephuru chwng mukhyamantri o rajyoni swnam mannai, aphuru chwng teibo tongthokma mannai. Chini Tiprasani je accord, chini je tabuk chwng thwngjagwi tongmani, aborokno chwng jotokhon porjonto maya sak, chwng omo hai kheno chwng choba khlai tongnai. Tongthokmani sati sati chini uansukmung kotor abo tong nangnai je chini Tiprasarokni bobiswtni bagwi, next generation bagwi chwng khlai maya sak porjonto chini je tini sudu aro ani simi daityo ya. Tini somogro chini je Tripura ni joto Tiprasarokni o daityo je chini agami dino bo chini bubagrano chwng logi rwinai, chini thansani bisingtwi khlainai, chini manthai sokthai chwng jotokhon maya sak, jotono elaka o chwng omo hai kheno santipurno babe chwng tongthok tong tathokni bisingtwi phano chini naharmungno chwng pokyawi tongnani wngthung nang lukurokno tongnani bisingtwi. Hambai. So we will fight, yeah, for our rights. No, we'll do